Pa loke ta e pregunta ku bo a hasi mi di e ex leiding di brandweer, manera ta konosí, tin un kaso ya pa kasi 3 pa 4 aña andando, dus el a inisiá bou di e minister di Hustisia anterior. E kaso ei ta den korte awor aki, den aprel, si mi no ta era, lo tin un uitspraak, pero tawata tin e trayekto disiplinario tambe i esei a kulminá ku e personanan aki a haña ontslagbesluit. E ta un investigashon ku ta wòrdu hasi, e parti penal modo di bista dor di Ministerio Públiko, e parti disiplinario dor di DRH, un konseho ta wòrdu brindá i den e kaso aki nos a sigui e konseho ei tambe. I mi kier limitá tambe pa loke ta trata mi remarkenan riba e kaso aki, mirando ku ta den korte awor aki. Ku retiro di kuater persona aki òf ku LB aki, signifiká tambe ku kuerpo bombero sin ofisina. Esaki ta algu ku nos di atenshon riba dje, minister? Manera mi a indiká, e kaso ta den korte, pero e situashon no a kambia, pasobra ya pa hopi aña kaba e persona aki ta na kas.